Liphulo lolwakhiwo lwezindlu elixabisa izigidi zerandi eli. Zizonke izindlu ziyi-1,200. Eliphulo lezindlu lenzelwe abo bangakwazi ukufumana izindlu ze-RDP kodwa bengakwazi nokuboleka kwibhanki ukuze bazithengele izindlu. Isixeko saseTshwane sisemva kakhulu kulwakhiwo lwezindlu yaye sirhanqwe ziindawo zoogobitsholo eziyi-183. Injongo kukusondeza kufutshane abantu kwifuthe lezoqoqosho. It is intending to meet the social housing need in the city. It ties in perfectly with DA policy, which is to densify around the urban centre, so you don't relegate people to social housing or RDP housing right on the outskirts of the city. Ezindawo zokuhlala zizakuba neholo loluntu, amabala okudlala imidlalo eyahlukeneyo nezinye indawo zokuzonwabisa. Umqatswa we-DA kwisikhundla sesodolophu umnumzana Randell Williams uthi eliphulo bubungqina bokuzinikela ekuboneleleni uluntu ngeenkonzo. There are many challenges. The deficit that I was talking about when we got into office from the 1st of November was 4.3 billion rand. In 2016, and that's on our operating budget, 2016 we found almost a similar situation. There was a 2 billion rand deficit on the operating budget. So every time we need to turn the city around financially. Okanti inkokheli ye-DA umnumzana Stean Hazen uthi ngamaphulo akumila kunje amawakhuthaze uluntu kwisigqibo somhla wonyulo. Look at the manifestos carefully. Who's promising you pie in the sky, and who's promising you a record of action where we're already government and governing and delivering these things? Eliphulo ke liza kwakhiwa kwizigaba ezibini. Iqela labantu bokuqala bazawungena apha ngoDisemba, abanye kunyaka ozayo ngoMarch. Yolisa Njamela, weendaba ze-SABC ePitoli.